Iha kapitál Dili, ema barak mak deside halo negósiu roupa uzadu ka roupa OB. Roupa uzadu sira-ne'e importa husi rai-liur, barak liu mai husi nasaun Xina, Austrália, Indonézia no seluk tan. Roupa OB sai ona negósiu di'ak ba negosiante sira hahú kedan iha tinan 2000. Ema barak mak gosta roupa OB tanba roupa ne'e bele sosa ho folin baratu, modelu roupa oioin no kapás, no iha roupa balun ho marka di'ak. La'ós roupa de'it, maibé iha mós pasta, sapatu ho marka sira ne'ebé iha kualidade di'ak no seluk tan. Tanba ne'e, roupa OB sai alvu ba kompradór barak, nune'e negosiante roupa OB aumenta barak, no folin roupa OB mós folin la razoavel ona. Tanba balu-balu ne'ebé sei loke mai hanesan foun hela. Hanesan ne'e di'ak ida nia folin hanesan loja duni. Ne'e hanesan sira haree hanesan loke balu-balu roupa di'ak uitoan. Ne'e nia folin hanesan loja duni. Ita-nia governu mak hasa'e folin. Ema ne'e nunka hasa'e folin. Governu mak hasa'e folin. Se kuandu governu hasa'e folin, ema fa'an mós hasa'e folin. Tanba saida? Pasar karun. Ne'e ka lae? Pasar husi ema rai-liur mai ne'e, karun iha be ponte kais ne'ebá ne'e. Ne'e mak hasa'e to. Kuandu iha ne'ebá baratu, ema mós iha ne'e baratu. Negosiante roupa OB balun fa'an iha merkadu sira iha kapitál Dili, maibé balun mós deside aluga fali fatin hodi uza halo negósiu, tanba ne'e sai razaun ba sira hodi fa'an roupa OB ho folin karun. Ami-nia roupa iha ne'e ami fa'an karun tanba fatin aluga 85 dolar fulan ida, kada fulan. Entaun roupa folin karun ida 195. Ema hola la hotu balu, ema bele borong, kolega balu borong tutan ba fakar mós, fila fali osan-inan. Fó fali ami-nia osan-inan, sira bá fakar fali iha be Kampung Baru, iha foho, ne'e mós kadang sira la hetan, sira hetan de'it kareta nian. Ne'e ami soe de'it ona tanba ema la borong ne'e kan be rai rahun kaer ona, yang jelas ema la borong ona. Ne'e ami soe de'it ona. Soe sampah. Roupa ne'e, nia folin la hanesan uluk. Uluk, ita bele dehan katak loron ida bele hetan 50, 60. Mas agora la iha. La iha tanba saida, ema bem-beli la iha. Depois, OB ne'e mós ami sosa iha agen ne'e bal ida 135 dolar, bal ida. Kalsa sira-ne'e mós, hanesan kalsa OB sira-ne'e, ami fa'an 3 dolar. Fatin mós ne'e ami selu tan, hanesan holan tinan uluk ho agora la hanesan. Iha ne'e OB ninian ami fa'an tuir OB ninian, iha ne'e ami fa'an loja nian la iha. Roupa ami ida, iha ne'e ami soe la iha. Kecuali ida aat iha ne'ebé ami tesi ne'e, ida-ne'e mak ami tau iha sampah. Kolega barak mak iha para. Depois kadang ami mós iha rendimentu la iha mós bele para. Karik para, ami naran buka servisu, servisu iha mota laran ka servisu iha ne'ebé de'it, konforme nesesidade uma laran nian, ami sempre buka servisu, sempre la. Lidun sira iha kapitál Dili hafutar ho roupa OB. Negosiante sira arma ho didi'ak roupa sira-ne'e, nune'e atrai tebes ba kompradór sira-nia matan. Iha fatin balun mak negosiante sira fa'an roupa OB ho folin aas, maibé balun fa'an ho folin razoavel. Rendimentu loroloron nian roupa mak hanesan ne'e, di'ak ida ema hola, di'ak ida ema la hola, ita fila de'it, dadeer-saan mai hasai tiha roupa, roupa ne'e ema hola la hotu, balun haree ba se di'ak tau, ne'e tau sei fa'an nafatin, se la di'ak ne'e soe de'it ona. Tanba roupa OB sai alvu ba kompradór sira, nune'e distribuidór roupa OB iha kapitál Dili mós barak, hodi aproveita hala'o negósiu refere. Tanba nia karun, ne'ebé sira fa'an tuir ida presu ne'ebé sira mai hola ne'e. Agen barak, ita haree de'it Dili laran ne'e agen OB barak loos. Ne'e kan nia presu ne'e kan nia iha A, iha B. Nia presu ida A ne'e nian, nia folin tuir nia roupa nia kualidade ne'e. A ne'e iha 100 resin. Nia B kadang iha 50, 40, tanba nia karun. Ne'ebé sira fa'an tuir ida presu ne'ebé sira mai hola ne'e. Iha Timor-Leste, maioria ema barak interese hodi sosa roupa OB, tanba iha negosiante balu fa'an ho folin baratu, no roupa OB iha moda foun no marka di'ak. Roupa obralan ne'ebé importa husi nasaun estranjeiru sira, la'ós fa'an de'it iha kapitál Dili, maibé fa'an mós iha merkadu sira iha munisípiu. Entretantu, iha loron 21 fulan Fevereiru tinan ne'e, ekipa konjunta kompostu husi Sekretáriu Estadu Toponímia, Polísia no Servisu Munisípiu Dili, muda ona negosiante roupa OB iha Aimutin ba merkadu Manleu.